Мӗн акатӑн, ҫавӑ шӑтать. Ҫакна мала кӑларса хуҫалӑхсенче ҫурхисен вӑрлӑхне хатӗрлеҫҫӗ. Россельхозцентр ӗҫченӗсем республикипе 46 пин тонна ытла пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура тӗрӗсленӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 1 пин тонна ытларах тӗш-тырӑ тишкернӗ. 46 пинрен 32 пин тонни кондицие ларнӑ. Лайӑх вӑрлӑхӑн пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗ ҫак тапхӑрта ик хут сахалтарах пулнӑ. Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Йӗпреҫсем, Каҫалсем, Красноармейскисем, Хӗрлӗ Чутайсем, Муркашсем тата Елчӗксем пур вӑрлӑха та тӗрӗслеттернӗ. Вӑрлӑх пахалӑхне пӑхсан Тӑвайсем вӑл чи лайӑххи. Кунта тӗпченӗ тӗш-тырӑн 91 проценчӗ кондициллӗ. Елчӗксемпе Вӑрнарсен, Патӑрьелсемпе Шӑмӑршӑсен кӑтартӑвӗ те лайӑх. 80 процентран иртнӗ. Хӗвел ҫӳлелле кармашни ҫуркунне ҫывхарнине систерет. Ҫавӑнпа та районсенче вӑрлӑх ыйтӑвӗпе кал-кал тимлеме пуҫларӗҫ. Чӑваш Енре ҫураки валли тӗш-тырӑ хатӗрлессипе 110 ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Вӑрнарта, Патӑрьелте, Ҫӗрпӳре вӗсен хисепӗ вуннӑран та каҫать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.